Omo hai kheno chwng norokno teisa mangpili phunuknani thangwi tongo tabuk, kuthum laijak norok nugwi mankha na, laharo borok himnani bagwi bongni banner eba bongni sanmungno mannani bagwi borok lahar himbotok khlainani okholaijak. Obo hai khe bongni TU IPC ni bwkhaktwi bongni manthairok mannani bagwi lahar himbotok khlaimani norok nugwi mankha na. Tei bongni manthai tamo tamo chwng obo borokni khnakha. Omo hai kheno himlaijak, turuk turuk chengjak, Khowai Hangkor Podobil rwng nokhlani simi lahar himbotok khlainani chengjak, obo hai kheno kuthumjak TU IPC ni bwkhaktwi lahar himbotok khlainani chenglai tongo. Tabuk tei swrapsani bisingo borok lahar himbotok khlainani chaitoknai. Kwbangma obo hai borokni sanmungno twiwi mannani bagwi borok kwrwng kwrwng thaini obo hai borokni silai bal phainairok je choba khlai phainairok borokni manthai mayani bagwi borok belaino kha dulaijak, tamni hinkhe borokni manthai jesa khe phano borokno ma rwnai, obo hai ni bagwi borok tini lahar himbotok khlaiwi tini government ni thani na, Tripura haste naikol phangni thani borok sanmung, bongni sanmung chwng khnaui mankha, obo hai kwbangma police case khlaijak, abo rosna nangnai, tei borok obo hai kheno slogan bo rinani hinwi slogan rinani chaitokjak. Cut. Freedom fighter rokno special government loan ma rwnai. Freedom fighter rokno special government loan ma rwnai. Freedom fighter rokno special government loan ma rwnai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholinai. Choba kotor cholinai. Choba kotor cholinai. Freedom fighter rokno special government loan ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Freedom fighter rokno special government loan ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba. Haino hai lamsogo joto swrangchati nai tongnai khajani takhuk tei bukhuk songno chwng tini haino hai phaisok paikha Khowai Hangkor Podobil Nakasora rwngnok nokhlao belaino kuthum laijak TU IPC ni bwkhaktwi bongni manthaino mannani bagwi lahar himbotok khlainai tei borok salsani tini kokchap panda bo khlainai Kumari Maruti hall bisingo, obo hai khe chwng koktwma mankha. Hwnkhe tini obo hai kheno belai o jagao kuthum laijak, norok nugwi mankha na chini mangpili o phaisok paijak chini oro chwng nugwi mankha, sir borom gwnang wngwi nograi motom wngwi phai manjak phaikha, sir Ranjit Debbarma tei kwbangma borok hai nangnairok tei twidulnai o TU IPC no twidulnai borok phai manjak phaikha. Aboni bisingtwi tini borok bongni tamo tamo manthai tong, chwng norokno o bongni manthaino chwng norokno phunuknani thangwi tongo. Borok tamo bongni sanmung eba borokni tini yapri semani eba lahar himbotok khlaimani tei borok hall nogo kwrwngsa jagao borok pal khe kokchapmungni bwkhaktwi borok tamo sanlaimung bongni bwskango naharmung tamo wngnai. Chwng norokno abo chwng phunuknani chaitoknai, norok nugwi mankha kwbangma oro o borok kuthum laijak, ang ani cameraman no phunuknani bagwi chaitoknai, oro o kwbangmano obo hai khe borok kuthum laijak, kwrwng kwrwng thaini phaiwi kuthum laijak, kwrwng kwrwng thaini phai sok paijak, bongni choba tei bongni yapri semani bwkhaktwi chwng borokni bwkhaktwi khwnai nainai borokni tamo manthaino twi tini lahar himbotok khlainai eba borok kwrwngsa jaga eba kwrwngsa nogo borok kokchap panda khlainai, aboni bwkhaktwi chwng bongni thani o bujinai, tamoni bagwi borok tini obo hai lahar himbotok khlainani chaitogwi tong. Twrwk twrwk norokno chwng obo hai mangpili eba borok sanmani tamo obono twino chwng norokno bongni bukhuktwi chwng khwnarinai, bongni khuktwi bobo hai bongni sanmungrokno twi tini lahar himbotok khlailainai. O jaga belaino ground no borok kwbangma kuthum laijak. Tamni hinkhe borokni je manya, manthai maya sak borok obo hai kheno choba khlai thanai hinwi bo chwng koktwma mankha, aboni bisingtwi o jaga o chini sir phai manjakjak. Nograi Motom wngwi bini bwkhaktwi chwng khwnalaiano tinini o je lahar himbotok tamni bagwi lahar himbotok khlailaikha. Mane, puilano lamsogo chini Swrangchati TV channel o. Tini norok je obo hai khe kuthumlai lahar himbotok eba kwrwngsa nogo koksa panda khlainani bobo hai nokni tam tam rok sanmungno twi tini norok obo hai choba tini yapri rinani nang. Kok wngkha chwng government bai peace accord je khlaimani, obo prai tabuk prai 30 bosor katatwi wngkha. Chini bororok tabukbo o peace accord twi implement wngyani bagwi manthai maya wng tongmani ta. Hwnkhe khe government sao model village khlaiwi jara returnees rokno borom riwi borokno nok nukhung tangwi rinani kok. Obo bo tabuk chini bororokno rijakya. Hwnkhe khe recently kisu kisu jagao chini bororokno nok rinani bagwi government kok khaikha. Hwnkhe khe aboni bagwino chwng tabuk chaitogwi tongo je chini joto returnees jara phainai, kiphilwi phainai, jara chini samung tangnai, chwngno kami amchaio jara chubanai, borok borom manwi o swngchar bai mwchangwi tongnani bagwi borokno bo ha rina nungthun, model village khaiwi borokno nok tangwi rina nungthun, tai special borok thangwi tongnani bagwi borokno special government ni loan rinani bebostha khaina nungthun. Hwnkhe khe omono twino chwng tini oro chini kaisa jara returnees rokno twiwi bongni suk dukho tong kosto tongwi tonglaimani borok bwsa bwtwi rokno twiwi bwswk biyalo khai tongmani omorokno twi koklam chengnani bagwino chwng tini oro kaisa panda khaikha Khowai district ni. Hwnkhe bubagrano bo o kokno sajakha, bubagra khubui wngkha, bo Tripura tongkhai bo chini panda o phainani kok tongmani, bo sao ang video wngkha bo khai speech nani samani bubagra, chwng abono arrange khai bubagrano bo o kokno sajakha, bubagra khubui wngkha, bo Tripura tongkhai bo chini panda o phainani kok tongmani, bo sao ang video wngkha bo khai speech nani samani bubagra, chwng abono arrange khai manliya, onek problem ni bagwi. Hwnkhe khe bubagrani chwng onumoti nawino chwng tini returnees rok chwng tini oro rally khainani thang tongo. Hwnkhe khe chwng omono karwi bo chwng wngkha o khainai, joto district o no chwng khainani bagwi chaitok tongnai. Chwng oro kunu rajnoitik ya, chini TYPC wngkha mo non political ekta organization. Jara returnees rok jara phirok phainai, borok bai government ni je chukti wngmani, omono dakti dakti karjokori khlainani bagwino chwng sano. Hwnkhe tai jara returnees jara phirogwi phainai, borokno dakti dakti khai village, wngkha model village khlaiwi ha riwi borokno dakti dakti khai borom riwi nok nukhung rok tangwi rina nungthun. Tai borok thangwi tongnani bagwi borokni bagwi special loan ekta bebostha khlainani bagwino chwng tini rally khainani thang tongkha. Obo hai khe kwbangma bisi romwi norok obo hai sanmungno twi tini omo hai kotor kotor je lahar himbotok kwbangma thaio no norok omo hai khe meeting rok khlai tongo. Phiya ba tabuk suk jora tini norok omo hai khlaimani yagulo phano government ni simi norok no obo hai je nokni koimung bwlai borok yachakmani yagulo samung khlai ya khe norok bwskango tamo khlainai? Naidi, obo to government bai chukti wngkha khe no abo responsibility wngkha government ni. Karon borok chwngno promise khlaimani tongo, kok rimani tongo. O kok rimani bisingtwi no to chwng silai ya kwrwi phirogwi phaio. Hwnkhe khe tabuk government fulfill khainani daitto wngkha bongni. Recently ang 24 tarigo ang Assam ni phaio, aro kwbangma chini revolutionary party rok bai malaikha, ang borokni camp rok thangwi naikha. Hwnkhe khe o jamaro kok saka. Hwnkhe bishes koira Boru rok je accord khaimani pore o 1500 koti taka ni je wngkha wngmani implement wngmani. Hwnkhe aro tabuk implement khaijak tongo, bong borokni hamari samung tangjak tongo. Jara returnees rokno borom riwi, jaga riwi, aro model village khlai borokno jaga rijagwi tongo. Othocho chini Tripura o khai chwngno rijakya. Ebong recently ang chini takhuk Subir Debbarma, NLFT ni phainai, bo bai bo ang kok salaikha. Hwnkhe bini bo kisu kisu jaga implement tongo, aro bo kwbangma jwngjal achaijak tongo. Hwnkhe abo government ni bwkhaktwi no jwngjal bisi achai rijagwi tongo. Hwnkhe chwng jotono tabuk thansa khlaiwi chwng chini manthaino chwng kunu political bai toljakyawi chwng chini manthaini bagwi chwng jotono twi chwng samung ma khainai. Chwng kha khlaio government chini demand no borok fulfill khlainai ebong immediately chini je borok rokno je manthai tongmani ba borokno je model village khlaiwi jaga rwi je nok tangwi rinani je kok rimani omorok borok khaithun. Karon tamni hinkha khe chwng to government phaio, chwng to emni nokhorwi phaiya. Hinkhe kwbangma romdi chini nokhorwi phaimani yagulo bo accept wngya rok tongo kwbangma wngkha o, khe political karone. Hinkhe oro tei kaisa chwng jwngjal nukha, tabuk police case kwbangma borok paiya. Ang Komolpuro thangwi bo nugo kwbangma chini borok paiya, Khowai phaikhe bo court rogo nugo chini borok rok jara returnees rokni case paiya, oro bibhinno buljak tongo. Ekdige police rok kaj khaiya, tei dige sorkari PP rok kaj khaiya bai case bo paiya wngwi kwbangma khe hoirani khlaijak tongo. Uram uram kami o thangwi chini jara returnees rok, police rok bai, bishes kore SB branch ni borok rok bai bongni surrender ni kagoj rok to tong rok check khaijago, nogo da tong check khaijago, omotwi podre pod khlaijagwi tongo. Hwnkhe morok to khlainani uchit ya, thik ya. Tobe chwng kha khlaio je tabuk Chief Minister mananiyo Mukhyamantri Biplab Kumar Deb, bo iden kisa initiative nakha je returnees rokno borom riwi ja ha rok rinani bagwi bo uansugwi tongo. Eke aboni bagwino chwng tabuk bibhinno jagao chwng wngkha khai tongo, nai tongo je chini borokno dakti dakti no bangtho, okai chini khorangno chwng tisanani bagwino tini chwng oro rally khlainai, tai chwng oro seminar khai chini dukho kostorni kokrokno chwng salaiwi kokrok chaplainai bwskangni. Belai no hambai, hwnkhe obo hai kheno norok nugwi mankha na borokni manthai, tam tamno manthai twi borokni sanmung eba borokni choba je borok yakarwi phaimani tabuk suk jora hapang bai naikol tongjak borok riyani bwkhaktwi tini omo hai kuthum lai borok lahar himbotok khlainani norok nugwi mankha na kwbangma o jaga o bwrwi chwla tei kwbangma bwrwichwk bura wngwi thangkha, aborokni bisingtwi bo tabuk jora tei borokno bongni manthai rok riya kho. O riyani bagwi tini borok omo hai tini kok chapmung eba bongni khao tekto nangwi tongmani, jwngjal wngwi tongmani, obono twi sanani tei obo hai kok awaimung rwnani bagwi borok tini lahar himbotok bo khlainai tei borok kok chap lainai. Obo hai khe chwng norokno choyaui mangpili phunugwi tongnai, norok nai tongdi Swrangchari TV. Hambai.